Arkadaşlar bugün sizinle birlikte sıvı sabun ve şekerden slime yapacağız. Arkadaşlar öncelikle slime yaptıktan sonra 2 saat buzdolabında bekletip çıkarıp 2 gün boyunca kapağı kapalı bir halde bekleteceğiz. Açtığımızda slime'ımız ortaya çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben sıvı sabunumu koydum. Birazcık şeker kattım. Şekerin boyutu şu kadar bir şey yeter. Karıştıracağız böyle. Şimdiden slime katılığını almaya başladı. Arkadaşlar şekeri böyle eriteceğiz ve buzdolabına koyacağız arkadaşlar. Ve şeker eridi arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar ve buzdolabına